Tamara, gant Jeje Gwen. Digoradur, tont simple. Grozny, Tchétchenia, un vernugen a vist genver daouvil. Abaoù e daovis ne baouez ket ar c'herinij Russian da deurel o bombezenou var ger Grozny, ker ben Tchétchenia. Terc'het e oa kazi tout e hanezidi, allo den vrasaneo o doa kavet bod en Ingouchia, daoron kilomet pellor var zu ar Hornok. Roman hag e zaou vab a oa etouez an dutse. Dispartiet e oa gant e vreg Elmira hag a blamor d'ar charia, al lezen vuzulmat, e jomer vugale gant an tad. Bemnous ar bagadou stourm Russian henchet gant milicianet an treitour, Beslan Gouleminov, a glas ket on e barsker a lacha ar voyeviki, ar zo darret tchétchen feal da Aslan Masradov, président République Etchekeri, République an Tchétchenet. Abaoù e daoviz edo kuzet Elmira hag ir c'hoar marjan ambreier a us stal diliad o zud e kresker, ar stal malaboure Elmira a rok an el brezel. Derrel a ren a ridochou saret bepred va a prenestrer, an avezek e goulou ganto. Ur c'houla un gwar pe ziou a sklerigene bemde an diouvaouez hag ar babik. Yen skorn e oa barzanti. Pemzek te so a be ganet eno ur plachik gant marjan. Gortoz a ren an dro evit terrout kuit er meneiou a sambles gant arbi, gwaz marjan, ur boyevik eus taip an aleroi. Memez hini a gini Bashkadov. Ker vrezel, breizizel, meurs daouvil pemzek. Tamara eo va anno, pemzek vloason, be va a rand gant vezud de ker vrezel, ur ger a zo ran an ezad de kreiz breizizel. Seiz loa so eo an em gavet amman goude be a bevet de Strasbourg e pa daoulavez. Don a reom eus Tchétchenia, mont bet o veva er mene, pe don bihan gant ve mam e ti va zud koz. Ranket on oa terrel kuit deus va bro a belamor d'ar brezel. Deuet e oa duz e va zad a gemer a hanom, me a va mam. Treuzet genom ur vro an vet Georgia en ur harsam a flerie. Kemeret war l'er genom ur vag vihan var ar mordu gant ur c'hefluske rei trouz abominable. Beteg ur pors an vet Odessa. Gant ar hartan, on oa treuzet ur vroal an vet Ukrainia, a rogenem gavout de Polonia. Eno e oam chomet pell. Edon en ur greizen man eo an emet bugale, bugale eus Tchétchenia hag eus broioal. C'hoari a ren gant ar vugale al, zonjmeus eus Abdul a zeu eus ur vro an vet Afganistan. Ne oa ket vazud gant inkin, en krezet eo an un tamm. Eruzamant e oam deud en dro hag gant un tren on oa treuzet brolamagne evit en em gavout de Strasbourg e bro France, ma veve dija abaoe ur blavez noura, c'hoar va mam, gant igwas emin a diougen tervez, ezinet a deti. Deti a zo a oad ganin, plijou ar dei ar gant erez zaz. E Strasbourg e dom e barz leti, hir e kaben an amzer dreistol ar blavez kenta. Gwelet o ren va c'henitervezet ur vez drevare, an eil bloavez ez en d'ar skol e karter armenio, a desken e moa galek buan a walach. Kudennou oa gant ar paperioù a gomprenen digant vezut. Ben ar fin e oa be redeom treuzi brochal evit en em gavout de ker vrezel. Amman e vevan men un ti braz a walach, me ma varlei va hambr, hini va mam a hini va zad, hag en traoù ur zal vraz gant ar geigin var un tu, hag ar salons var an tual. Va zud a zel kalz ouz ar skinwell a va mam, dreman e labourket, a gustum tremen ur vechou var Skype gant e c'hoar, pe mignonezet a dreistol gant va daouvreur, e motse la varant daoust ma nomket a un tad nemekin. Jokar, an eni brassaz o ugen vloa, gentil eo. Pemzel vloa e oa ma amik pa zimezas, diouz a riz eo en ur bro. Trao farsus a gustum konta Jokar din e rusek. Malik zo segtek vloa. Gantan e vez bepred ba mam mo komz. Ne ket ken laouen a gevreur, lakad ar amamik da lenva. Gant ime ne goze ket kalz. Brao e zaoulagad skler. Ha dimezet eo o zad, roman, gant ur vaouez eus Ingouchia. Elmira eo an o va mam. Seiz loaz a tregone. Deudon ar blamant da vea ken brazagi. Kouan eo daouz deit derrel bepred, pa ve ermez eus an ti, ur ouel flam mi levioù evit kuzat di bleu hir a du. An evelep seur bleu a zo din nive, ten ar an kalz dei. E Tchétchenia hag e Strasbourg e kustum ar maouezet, tintin nour a zo ken,
dougen un hijab war o fen gant livioù dizinvel a teinvel. Henvel d'ar maouezadal e vez bepred bremment mamik gwisket e du, pez a ro un doare trist dei. Ur ze hir ave peurliesa gant ar maouezet, a dindani a lies e tougon ur vragez ledan a war, petramont loero. Ne ve morse gwelet o divez ker. A rok, pedo en istal, ur vech dispartiet, etre an dovrezel, e lake brozio a diliad doare modern, loero a ziskweze kroc'hen i morzet. Kontet e deus an dra din ur vech pa oam bet gant aotro riou hag e gartan o prena brageier evidon e Brest. Kosoc'h un tammig egen mamig o tadik, aslan eo e hano. Eus an taip bech ni eo. Hini kompezennoù huel ar menioù Kaukaz. Mamik zo gordaloi. Ur land dispartiet un tamm gant nebeud a levez an religiel, hag a zo bet a viken o stourm evit dieu bidig e sor bro. Un nebeud traoù eus kontet tadik din divar ben istor ur bro. A vechou ez avan goulennout. Neuze pa grogaz ar brezel kenta ugen vaso, edo aslan e Moskou rob ur studioù war a gwir. Gant e dad eo a rediet da zistreid ar vro evit difen ar menioù hag a prezident Doudaïev, en oa embannet emrenerez Itchikeri. Gounezet oa bet ganto ar brezel kenta.